Тулайран укҫа явӑҫтарса ӗҫлемелле. Ку республикӑри экономикӑна аталанма пулӑшать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхсен «Аптив» корпорацин элчисемпе тӗл пулчӗ. «Аптив» компани тӗнчипех анлӑ сарӑлнӑ. Раҫҫейре 1995 ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Корпораци ертӳҫи Стивен Готти Чӑваш Республикинчи электротехника хатӗрӗсене калӑплакан производство хута ярас шухӑшлине пӗлтерчӗ. Корпораци ӗҫченӗсем Чӑваш Енри предприяти ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ. Халӗ проекта завод ертӳҫисемпе сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫӗнӗ производство хута кайсан 600-800 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре инвестици хывса ӗҫлеме лайӑх майсем йӗркеленине каларӗ.